Good afternoon. I will now read the names of Pelham's war dead, while Mr. Cam Whitford, Pelham Memorial High School's band and music director, plays taps. Spanish-American War, Harry Patterson. World War I, Charles Amato. James S. Brown, Franklin C. Fairchild, Frederick C. Gerloff, Ilmani Hyena, Philip F. Hussinger, Robert W. McLean, George F. Walsh, John L. Young. World War II, James A. Anderson, William L. Baden, Vernon A. Biederman, John P. Blake, Paul E. Bowen, Grover M. Burrows, Herbert W. Butcher, Gardner Caldwell, Samuel M. Carver, Lawrence G. Campbell Jr., Americo Calauti, Maurice K. Collette, Peter V. Cornell, David F. Cunningham, Richard C. DiGiacomo, Lester W. Du Bois Jr., Richard L. Elliott, Robert L. Erickson, Kendall K. Fish, William K. Ford, Willard Graham, Robert A. Gordon, F. Kenneth Gunlack, F. Kenneth Gunlack Jr., John H. Hayden, William C. Huntsler, Robert J. Holden, Henry H. Ives, Henry A. Jackson, Anthony Jerry, Vincent LaSalva, C. William Law, Aaron S. Lewis, William Lysecki, Jason A. Lodwick Jr., Irving W. Lyon IV, John H. McManus, Mirtha J. McCarthy, Paul A. McCarthy, Gerald R. McDermott Jr., James A. Mercer, Richard H. Molyneux, Bertley A. Moberg, Kenneth H. Muir, Lloyd A. Munger, William Ogden, Edmund B. Overton, Edward D. Potter Jr., Daniel R. Proper, William H. Quinn, Herbert S. Ritalik, John M. Ring, Michael Sorrow Jr., James H. Schott, Joseph M. Shields Jr., David G. Souther, John R. Stanton, Robert W. Swanson, Harold R. Sweeney, Jerry A. Terrasiano, David P. Tarrant, William P. Thoman, Ellsworth Totten III, George F. Usbeck Jr., Robert H. Weatherby. Korean War, Eugene L. Evans, Milton Harrington, William E. Malone Jr., Barry J. Sullivan. Vietnam War, Donald A. DeSapio, Charles H. Exesian, John L. Gagan, John A. House II, Eli P. Howard Jr., Louis A. LaGrange, Anthony G. Pryor, Charles E. Reiner. Iraq and Afghanistan, David Ayelis. May they rest in peace. Commander of the Guard, prepare to honor the dead. Up,